Departamento Ebro, muy cerca del Bosque Norte y de cercano al metro Tobalaba. Living comedor amplio, orientación oriente, es el sol de la mañana. Tiene una terraza rica, el living comedor, piso flotante seminuevo, cocina cerrada, semi equipada, con cocina, muebles, campana. Después hasta otro lado está el dormitorio principal, el dormitorio en suite con también salida a la terraza, muy buena luz, 4 puertas de closet, el baño con ventilación natural. Este es el departamento de Ebro, cercano al Bosque.